Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane. Imana itugiriye neza kandi kuza imbere yayo. Aha niho yatugeneye. Aha niho Imana yifuza ko duhora, aha niho Imana yifuza ko tuguma ku birenge byayo. Hari amajambo nagomba gato ngo tugombe gusangira ari mu Kuvayo igice ca 3 umurongo wa 18. Iki gihe ubwoko bwa Isirayeli bwari bukandamijwe n'abanyegiputa. Imana yumva gutaka kwabo, yumva kurira kwabo. Ariko ikintu kintangaza gose muri aya majambo nuko Imana iri kwirarungika Mose, yabwiye ngo genda ubwire umwami wa Egiputa, ubwire uherekezwe n'abashinga ntahe, mugende mubwire ngo arekura abantu banje bagende kunsenga. Reka tuhasoma aya majambo, biduha intumbero yacu yo kubaho bene data, birenze gutabagwa mu buryo bwo mu mubiri, ariko bidushitsa mu gikorwa Imana yaduhamagariye. Ndahasoma ijambo ry'Imana riratubwira ngaha muri Kuvayo igice ca 3 umurongo wa 18. Ijambo ry'Imana yavuga ngo nabo bazokumvira, kandi uzugende ku mwami wa Egiputa mwe n'abashinga ntahe b'Abisirayeli, mubumarire muti Uhoraho Imana y'Abaheburayo yaratwiyeretse, none turakwinginze turekure tuje mu bugaragwa, tugende urugendo rw'iminsi 3 kugira ngo tuze dushikanire Uhoraho Imana yacu ibimazi. Ico gihe umwami w'Egiputa ntiyabemereye, aguma yanka kubakira ko bagenda gukora igikorwa cyo guhimbaza Imana. Haragera n'igihe arababwira ati abagabo bonyene nibe baze bagende bonyene. Aho ni tubisoma nyene mu Kuvayo igice c'10 umurongo w'9. Ariko Mose aramubwira ati nitugenda twenyene, ariko turagenda n'abana bacu, n'abatama bacu, n'abahungu n'abakobwa bacu, n'abagore bacu, n'ivyacu vyose n'amasho yacu, kugira tugende guhimbaza Imana. Iki nico Imana yaturemeye bene data. Uwo ni uwo mwanya mwiza tugombe kugendamwo guhimbaza Imana n'ivyacu vyose n'ubugingo bwacu bwose. Ndakwinginza aho uherereye wumve wirekuriye Imana ubugingo bwawe bwose, wumva ataco wisigarije, naho umwasi agomba ngo akanaku kareke, ariko Imana igomba yuko tuyishikanira ivyacu vyose. Ndagomba ngo dutembe muri ubu bwiza bw'Imana, dushima Imana ko yatugiriye neza. Haleluya. Kaze twihe Imana, tubanze dushikana ubugingo bwacu, tuyibwire tehe Mana turi imbere yawe, kugira duhimbaze izina ryawe, kugira tugushire hejuru. Iki nico waturemeye. Kaze dusenge aho uherereye hose, wumve uri imbere y'Imana, ntagire ikintu na kimwe kigusamaza muri iki gikorwa ciza c'Imana yaturemeye. Mana yacu, Mana ugororotse, turaguhimbaje, turagushize hejuru mwami. Mana yacu turagushimiye mwami uko tugenda tuributswa. Ijambo ryawe Mana riratweretse ico waturemeye mwami, ni kugira ngo tuguhimbaze. Haleluya. Ni kugira ngo dukwize ishimwe ryaduhamagaye. Haleluya. Ni kugira mwami dushire hejuru adukuye mu nzu y'ubuja. Haleluya. Urakoze Mana yacu, turakwishikaniye mwami, ubugingo bwacu mwami bugutazire, ibwenge bwacu bugushire hejuru, amaboko yacu, amaguru yacu, ubugingo bwacu byose mwami naco dusigaje. Mana turakwiyeguriye, turakwiyeguriye umwanya wo tuje kuguhimbaza mwami. Niwe ukwiriye gushimwa Mana, niwe ukwiriye gutazirwa mwami wacu. Icubahiro n'inganje n'ivyawe. Reka mwami Mana ko niwe watwegereye. Mana yacu turaguha ikaze mwami muri umwanya wose tugiye kumara imbere yawe Mana. Mwami Mana bari we ugaragara, mwami Mana wari we utugenderera. Erega mwami aho ugeze mwami ubuzima bwacu burahinduka. Haleluya. Kaze mwami Yesu Kristo Papa, turagomba Mana ico uvugana n'imitima yacu. Imitima yacu irahembuka igeze mu bwiza bwawe Mana. Imitima yacu irakira, imitima yacu iragukirwa. Haleluya. Amaso yacu arakwiweza, amatwi yacu arakumva Mana yacu.
turakwihaye mwami Imana. Reka data udutunganirize kino gikorwa kugira Imana amasengesho yacu papa abo umubavu umota neza mwami Imana yacu. Haleluya, urakoze mwami Imana yacu, kazi udutunganye mwami Imana yacu. Haleluya, utugirire neza kubw'uyu mwanya turakwihaye. Oh haleluya, wumve gusenga kwacu, wumva amatazirano yacu mwami, adukazi wawe mwami Imana yacu. Ni wewe gusa twerekeye iwe kuri wewe Mana, urakoze n'icyubahiro. Haleluya, turaguhaye ishimwe ryose Mana. Negereye intebe yawe nyamwiza duhimbaza Imana yacu. Aha niho ngo yatugeneye. Haleluya, Imana yacu irakwiriye ko tuyishima. Reka tuyibwire n'amajambo yacu tuvuge ngo Mana warakoze, warakoze kudutabara mwami Imana yacu. Mana yacu wadukuye mu maboko ya Satani mwami Imana yacu. Haleluya, Mana yacu kugira ngo tuguhimbaze mwami Imana twari kure Mana, twishwe n'ibyaha mwami Imana yacu, atabyizigiro dufise, turi abana b'intabarigwa. Mana yacu aho niho wadusanze Mana, aho niho wadukuye mwami Imana, turagushima mwami wacu. Haleluya, warakoze Mana, umuco waratumurikiye papa, warakoze n'icyubahiro papa mwami. Twariko tugenda mu nzira y'amahonero, ariko mwami uyu munsi Mana waratumurikiye mwami, twerekeze iwawe Siyoni Mana. Warakoze n'icyubahiro Mana, turagushima n'ubuntu bwatugendereye mwami, n'ubuntu bwawe bwadushitseko Mana. Turaguhaye icyubahiro cyose Mana mwami, kugira ngo ntihagire n'umwe yirarira Mana yacu. Ntacyo twari gukora mwami kugira ngo twemerwe nawe mwami. Oh Mana yacu, amashuri mwami, oh imyagazi ntacyo yari kumara mwami, ibitambo mwami byatangwa ntibyari kudukiza Mana. Turagushima ku bwa Kristo yitanze. Oh Mana, turaguhaye icyubahiro cyose Mana. Warakoze Mana, turaguhimbaje, uwo yadukuye nabi twari mwishayo ry'ibyaha mwami. Warakoze mwami Mana yacu, Mana ntabyizigira mwami byakazoza twari dufise Mana. Warakoze Mana. Haleluya, shima Mana, shigwa hejuru Mana, mukunzi mwiza mwami wacu. Haleluya mwami, niwaravye mwami umwanda mwinshi twari dufise Mana, udukura muri rya shayo ry'ibyaha mwami. Haleluya, uratwuhagira uradutunganya. Oh Mana, turagushima mwami. Haleluya, warakoze mwami kubw'umuhiro wa Kristo. Haleluya mwami, turagushima Mana. Haleluya, warakoze Mana yacu, icyubahiro n'iganje n'ibyawe mwami. Turaguhaye ishimwe ryose papa, wakoze ibikomeye mwami, wakoze mwami iby'inkomezi zitokora, wakoze iby'ababyeyi batokora mwami, wakoze mwami iby'umuntu atokwishoborera mwami. Oh Yesu, turaguhimbaje papa, waritanze ku bwacu mwami, wambara umubiri w'umugurano kugira ngo dukire. Haleluya Mana yacu, warakoze, warakoze Mana, warakoze data, warakoze mwami Mana yacu, warakoze papa. Twari dupfuye mwami, Mana utugira n'abazima na Kristo Mana. Amashimwe n'ayawe Mana, turaguhimbaje, waduhinduye amazina mwami Mana yacu. Haleluya, abari abanyabyaha mwami wabahinduye abagororotsi Mana, abatagira ibyizigiro bahaye ibyizigiro Mana, abari abashitsi Mana ku masezerano mwami Mana. Oh haleluya mwami Mana, ubu turabaraganwa na Kristo. Warakoze Mana, akira amashimwe yose Mana, birakubereye mwami Mana yacu. Ubu twitwa abana mu rugo papa. Haleluya, haleluya, tugushimiye ku isezerano wagiranye natwe Mana. Muhemba bereye Imana, mumbere ubwoko, ehemba bereye umuvyeyi, mumbere abana Mana. Turagushima mwami Mana yacu. Haleluya, ni nayo mpamvu ngo Kristo adatinya kutwita bene se. Haleluya, urakoze n'icyubahiro mwami, turaguhimbaje mwami wacu. Akira amashimwe yose. Haleluya, haleluya, amashimwe yose Mana kugaruke ko data. Urakoze mwami Mana yacu. Haleluya, haleluya, cyubahiro ni cyawe. Haleluya.
Oh, nindeyo tubuza guhimbaza Imana, imirimo yako ziratangaje. Oya ntawe oh nindeyo tubuza guhimbaza Imana, imirimo yako ziratangaje. Ntawuhari ntawuzoza oh nindeyo tubuza guhimbaza Imana, imirimo yako ziratangaje. Oh nindeyo tubuza, oya nindeyo tubuza guhimbaza Imana yacu, imirimo yadukoreye. Oya nindeyo tubuza
gushima Imana. Reka twibuke kandi imirimo Imana yakoze mu buzima bwacu. Izaburi 107 iratubwira ngo nimushimire uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Abacunguwe n'uhoraho ntibavuge batyo, aho yacunguye akabakura mu kuboko k'umwasi, akabatororokanya mu bihugu iburasirazuba n'iburengerazuba, iburaruko no ku kiyaga. Bayerereye mu bugaragwa, mu nzira ica mu karere, ntibabona igisagara cyo kubamwo. Bishwe n'inzara n'inyota, imitima yabo igwa isari, maze batakambira uhoraho muri ayo magorwa yabo, abakiza amarushwa yabo. Haleluya. Turagomba gushima Imana, imirimo yakoze iratangaje. Aba ngo ntibari bafise igihugu cyo kubamwo. Turibuka ko Kristo niwe yatumye twemerwa n'Imana. Ubu dufise umugabane, haleluya, wo kuzoja muri ca gihugu ciza. Kuko ngo bagenda bayerera, bishwe n'inzara, bishwe n'inyota. Muri ubu bugingo udafise Kristo, ubuzima bwawe bumera nk'umuntu ariko aragwa isari atagira inyota. Ariko yaduhaye ku kinyobwa cy'ubuzima, uwo yaduhaye ku mfungurwa y'ubuzima. Kaze dushima Imana imirimo yakoze. Haleluya. Mana yacu turagushimiye data. Haleluya. Mana yacu watubona tugenda tuyerera. Haleluya. Warakoze Mana. Tutari dufise ngo igihugu cyo kubamwo, ariko uyu munsi twitwa abana bawe Mana. Mana yacu turagushimiye Papa. Ubu turafise iwacu iyo turiko turaca. Warakoze nk'icubahiro, turaguhimbaje Mwami wacu. Haleluya. Haleluya. Mana turi mu rugendo tutarakumenya. Twishwe n'inzara n'inyota. Tukageza kunywa ku migezi myinshi Mana y'ubu bugingo, ariko ngo ntiyashobora kutumara inyota. Umuririmbyi niko yavuze ngo yagejeje kunywa ku migezi myinshi, ariko nta n'umwe washoboye kumumara inyota. Turagushima data, watubereye isoko nziza, isoko imara inyota, isoko idukura mu inyota y'iby'isi Mana. Turaguhimbaje Mwami. Warakoze Papa. Rya soko rizima, iryo niryo ryagerereye muri twe, iryo niryo ridudubisa muri twe. Turagushima Mwami w'abami. Warakoze. Twari dupfuye, twari tuguye isari, habuze gato ngo dupfe, ariko Mwami Mana yacu warakoze. Warakoze kuturokora. N'ubu turagushima igikorwa wakoze Mwami. Turibuka Mwami aho twagenda nk'imburabwenge, aho niho wadusanze Mana yacu. Mana tugenda tutakuzi, twumvira umwami w'ikirere, twumvira umwami Satani, ariko Mana umunsi Mana ngo wadukuye mu maboko y'umwasi Mana. Warakoze Mana. Warakoze. Turaguhaye icubahiro cyose Mana. Ubu turabidegembya Mana. Wacagaguye ingoyi zose Mana. Haleluya. Warakoze. Warakoze Mana. Turaguhimbaje Mwami Mana. Akira amashimwe yose Mana. Ntacogereranywa nawe Mana, ntacogereranywa igikorwa wakoze data. Akira amashimwe yose Mana. Turaguhimbaje Papa. Haleluya. Turagushima ku mahoro atangwa nawe Mana. Warakoze Mwami Mana yacu. Hari byinshi twageza kugira ngo dufate, kugira ngo tubone amahoro, ariko amahoro twayaboneye muri wewe Mana yacu. Akira amashimwe yose Mana. Urakoze ku bwa Kristo, uwo yaduhaye kuba amahoro na data. Haleluya. Yakuyeho inzangane zari hagati yacu nawe Mana. Warakoze. Warakoze kuturungikira umukiza. Turagushima Mana yacu. Turaguhimbaje Mwami. Akira amashimwe yose Papa. Warakoze Mana yacu. Warakoze nk'icubahiro. Turagushimiye Mwami Mana. Waraduhariye amaraso ya Kristo, yaradutunganije, aratweza derere Mana. Twari twishwe n'ibigabitanyo byacu Mana, ngo none ngo ibyaha byacu wabyirengeje inyuma. Haleluya. Warakoze Mwami Mana yacu. Wabitaye mu kiyaga cyo kwibagira Mana. Ubu ntibikwibuka ukundi Mana yacu. Haleluya. Warakoze Papa. Waduhinduye amazina. Warakoze Mwami Yesu Kristo data. Turagushima Mwami Mana yacu. Aho niho wadusanze Mana yacu. Haleluya. Icyete cyatwagiriza Mana wakimavye Golgotha. Warakoze Mwami Mana yacu.
akira amashimwe mana yacu. Wumve ko turiko turaguhimbaza mana, wumve mana amashimwe yacu yerekeje kuri wowe wabikoze. Akira amashimwe yose, haleluya. Turaguhaye icubahiro cyose, turakomeza kuhimbaza Imana. Reka dushime Imana uwo yaduhaye amahoro, ya mahoro isi idatanga. Kristo niwe yavuze ngo mbaha amahoro atari uko isi yatanga. Haleluya. Ya mahoro atavana nuko twabwiwe ijambo ryiza, ya mahoro atava ku byo twarose, ariko ya mahoro kuko turi amahoro n'Imana. Haleluya. Reka duhimbaze Imana, dushime Imana yaduhaye amahoro. Haleluya. Shima Imana mutima wanje, shima Imana wakubatuye, shima Imana uwera udahemuka. Shima Imana mutima wanje, shima Imana wakubatuye, shima Imana uwera udahemuka. Nari kure nigijwe hafi n'amaraso ye, ubu sinigenda ntiganyira, ndi umwana uhoraho. Je nari kure nta byiringiro namba nari mfite by'amasezerano n'ibizaza, nari kure y'Imana. Ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso ye, ubu sinkigenda ntiganyira, ndi umwana uhoraho. Shima Imana, shima Imana mutima wanje, shima Imana uwakubatuye, shima Imana uwera udahemuka. Oh shima Imana mutima wanje, shima Imana mutima wanje, shima Imana uwakubatuye, shima Imana uwera udahemuka. Oh nari kure nta byiringiro namba nari mfise by'amasezerano, nari kure
amasezerano twahawe muri Kristo Yesu. Haleluya. Abanyefeso 2 ku murongo wa 11 haravuga ngo nuko mwibuke yuko ubwa mbere mwebwe abanyamahanga ku rukoba mwebwe mucitwa abatakebwe nabo bitwa bakebwe n'intoke ku mubiri kuko ico gihe mwari mutandukanye na Kristo muri n'itandukaniro n'ihanga rya Isirayeli muri injabuka ku masezerano y'ivyasezeranywe ataco mwizigiye kubizoba mwari mwisi mutagira Imana rurema. Haleluya. ariko noneho haleluya ngo ariko noneho kuko muri Kristo Yesu mwebwe abari kurekera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo niwe mahoro yacu kuko yahinduye amacakubiri kuba kimwe aho mvomvoye ca gisika co hagati cadutandukanya ubwansi amaze kubuhindura ubusa umubiri wiwe nibwo byagezwe birimwo amabwirizwa ava mu vyashinzwe kugira ngo muri we ya macakubiri ayarememwo umuntu musha ngo azane amahoro atyo kandi ngo ayo macakubiri amaze kuyagira umubiri umwe ayuzurishe n'Imana umusaraba. Haleluya. awicishije bwa bwansi yaraje abwira ubutumwa bwiza bw'amahoro mwebwe abari kure kandi abari hafi nabo ababwira amahoro kuko ko tutari amacakubiri ariwe adushikiriza data wa twese turi muri mwe mumwe. Wibuke hahandi yakuvyuye, wibuke hahandi yakunezereje, erega uwatunezereza kenshi. Haleluya. Reka ugenda ushima Imana aho hose wagiye ubona Imana. Haleluya. Haleluya. Shime ni ryawe Imana. Haleluya. Yanyishuriye ya myenda yose yahanaguye icyaha canje maze yugurura y'amajuru ancira inzira mbona kwinjira. Yanyishuriye ya myenda yose yahanaguye icyaha canje maze yugurura amajuru ancira inzira mbona kwinjira. Yanyishuriye ya myenda yose oh yahanaguye icyaha canje nawe maze yugurura yego amajuru
neza Yesu, we yavuze arashitsa. ugira neza Yesu, Ishimwe nigaruke ku Mana yacu, ngo nishyigikiza byose ijambo ryayo, byose byaremwe n'ijambo ryayo. ugira neza Mana, Mana kugira ngo irishitse. ugira neza Data, Yatubereye umuherezi mukuru. Mu gihe cya kera ntawashobora kwinjira, ariko hariya tubona kwinjira. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro cyose. Turagomba gusoma ibyo umuherezi mukuru yadukoreye kugira ngo dushobore kwinjira mu Baheburayo igice cya 4. Imana ishimwe cyane. Kuva ku murongo wa 14 haravuga ngo nuko ko dufise umuherezi mukuru akomeye yaciye mu ijuru, ni Yesu umwana w'Imana. Tubangiriza ibyo twizera tukavyatura, kuko umuherezi mukuru dufise atari udashobora kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ariko n'uwagerageje uburyo bwose nkatwe, yamara we nta cyaha yakoze. Nuko twegera intebe y'ubuntu dushize ubwoba, kugira ngo turonke ikigongwe, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Haleluya. Uwo yarinjiye, turashobora kwinjira. We gihuzu cari gikingiriye ahera hahera kiratanamuka. Kubw'urukundo rwiwe, kubw'urupfu rwiwe turashobora kwinjira. Ubu ni watubwira ngo twegere intebe y'Imana dushize ubwoba, kugira ngo tubone ikigongwe, kugira ngo tubone gutabarwa. Uyo yo tumwegereye aratwuhagira. Haleluya. Aha nyene mu Baheburayo haravuga ngo amaraso ya Kristo ngo avuga ibyiza kuruta amaraso y'Abeli. Uwo ni washobora kuza akadutunganya. N'ubu mwanya hari ikimana iriko iravugana ubugingo bwawe, wumva ugomba gutunganya. Ayo maraso avuga ibyiza, ayo maraso avuga gutabarwa, ayo maraso aratwuhagira. Kaze dusaba Imana yongere kudutunganya, ikomeze kutugirira neza. Birashoboka ko muri iyi minsi ari ahantu wagerereye kure, ariko n'ubu Imana ikubwira ngo egera iyo ntebe kugira ubone ikigongwe, ubone gutabarwa. Mwami mwiza, Mana ugororotse, turagushima Mwami Mana yacu ko watwugururiye inzira, ko wadutomereye inzira. Haleluya. Kugira ngo twegere intebe yawe Mana. Oh Mana y'ubushobozi, uri Imana nziza, uri Imana iyo tukwaturiye ibyaha byacu Mwami ngo uraduharira. Oh Mana y'ubushobozi, Mwami Mana yacu hari ikiri kuravugana ubugingo bwacu Mana. Hari aho turiko turagenda Mwami ubona ko bitabereye, Mwami Mana ukatwenga ukatubwira ngo tuve muri izo ngesomi. Turaje imbere yawe mwiza. Haleluya. Turaje mucunguzi mwiza Mana, aho umwanzi yagiye atwanduza, aho yagiye atujana dusubiza mu ngesomi. Turaje imbere yawe Mana ngo tubone gutabarwa, ngo tubone ikigongwe cyawe Mana. Oh Mana yacu iyo tukwaturiye ibyaha byacu Mana, uraduharira Mana ukatweza. Haleluya. Mukadutunganya. Oh Mana y'ubushobozi, kaze Mana utunganye buri wese Mana, mu izina rya Yesu Kristo Papa. Kaze uvyure Mana waguye Mwami, mu izina rya Yesu Kristo Papa. Ngo wewe wumvijwe igihugu utakamba Mana, mu izina rya Yesu Kristo Data. Oh Mana yacu ngo nawe utokura umuntu Mana. Oh Mwami wacu Mana ugororotse, uri Imana nziza. Turamagaye gazina ry'ubushobozi, Imana ishobora gucagagura ingoyi, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu uduteze ibiganza, mu izina rya Yesu Mana. Turaje imbere yawe Mana, turaje Mana ngo uvyure wari yaratevye. Oh mu izina rya Yesu aho twaguye utumyure, mu izina rya Yesu Kristo Papa. Aho twegeye kure Mana twongere kwegera, mu izina rya Yesu Kristo Papa. Iyo tuvuze ngo ntidukore ibyaha tuba tugwiza umubeshi, ariko Mwami Mana yacu aho twacumuye Mana turaje imbere yawe Mana udutunganye. Oh Mana yacu tugororera inzira, mu izina rya Yesu Kristo Papa, kuko bitubereye Mwami ko tuguhimbara. Ubuzima bwacu bugutazire, ubuzima bwacu Mwami bukubere Mwami Mana ishimwe, mu izina rya Yesu Kristo Data. Niba utubwire ngo dutange imibiri yacu nk'ibimazi bizima, niko kuguhimbara kongera, niko kugushima kuguhimbaza kongera icyo kumara, mu izina rya Yesu. Turagushikana imibiri yacu Mana, turagushikana ivyiyumviro byacu Mana, turagushikana ubwenge bwacu Mana, turagushikana ibikorwa byacu Mana, mu izina rya Yesu Kristo Data. Reka Mana
urakoze mana yacu, urakoze n'icyubahiro mwami mana, niwe mutabazi wacu mwami mana, urakoze mwami mana ko ari udutunganiriza ingeso mana, kuko ngo iyo tubigejeje bitunanira gose mana, ni ku muririmbyi yavuze mwami, turagomba mwami kudukoreko ikiganza cyawe mana, kidukoreko mu izina rya Yesu Kristo papa. Mana yacu twongere kubona neza, twongere guhagarara twemye, niwe ushoboza amavi ataragifukama mwami mana agashikama, amaboko yareganutse mwami ukayakomeza mwami mana. Muri kuno gusenga mwami, twizere imbaraga zawe zigiye kutuvyura aho twaguye, zigiye gukomeza amavi yacu aho yareganutse, twizeye ko amaboko yacu mwami agiye gushikama mu izina rya Yesu Kristo papa, kugira ngo tubeho tuguhimbaza mwami. Urakoze papa, gushimira igikorwa cyawe mana, ndagushimiye mana kuri kuradukorako, amashimwe yose mana kugaruke ko mwami w'abami, birakubereye mana ko tuguhimbaza. Haleluya, haleluya, mwungere mwiza niwe tugomba gushima. Haleluya, urakoze data, turagushimiye mwami, urakoze ngo umwungere mwiza mana. Haleluya, intama zawe ngo urazizi ku mazina yazo mwami, ngo imwe yose urayizi ku mazina. Ndagushima mana kuri umwungere mwiza mana. Oh haleluya, ngo izagiye kure ngo urazizana, izavunitse mana ukazunga. Haleluya, ngo iziguwe neza mana ukazibogeka. Haleluya, uri umwungere mwiza. Haleluya, turagushimiye mwami mana yacu, urakoze papa, urakoze papa, urazigaburira mana ukaziturutsa zikinjira zigasohoka. Haleluya, urakoze n'icyubahiro mwami mana, icyubahiro n'inganji ni ibyawe mana, ni wowe tuje guhimbaza mwungere mwiza. Haleluya, ngo intama zawe uzica imbere mwami. Haleluya, urakoze mwami mana yacu, icyubahiro n'inganji byose bikugaruke ko mwami. Haleluya, amashimwe ntayawe. Haleluya, turaguhimbaje, urakoze Harimano Imana Kristo yanguza maraso ya nikija vuguruza iyo mano Kristo nuwa njenda mahoro. Harimano, harimano, Imana kiyanguze maraso yawe nikija niki iyo mano
Kristo nuwanje ndamahoro. Ayayaya ngo nikica vuguruza iyo mpano. Kristo nuwanje ndamahoro. Uyo ntakugirira isoni mene data, uwo ni wazoza imbere y'Imana ataba n'abanje. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari ikimenyetso yadushitseko ngo yatanze mwe muyera ngo atubere ingwati. Haleluya, haleluya. Imana ihabwe icubahiro ngo batamugirira isoni ngo nawe ntazobagirira isoni imbere ya data n'abamarayika. Uwazodushingira inahe. Reka dukomeze urugendo, dukomeza kumwisunga muri no rugendo, kuko wera dukunze, wera yaratwitangiye. Ngo niyaravye kuringanira n'Imana, ngo yambara umubiri w'umugurano. Oh haleluya, kugira ngo aze kuducungura. Arababazwa ku bwacu, uwo yahevye vyose, kugira ngo je nawe ngo dutabagwe, kugira ngo duhinduke abana b'Imana. Mbe twovuga iki, mbe twotanga iki atari ukumushima. Haleluya, Mana yacu, Mana ugororotse, warakoze mwami Mana yacu. Turagushima Mana yacu ngo kubw'urukundo wakunze abari mw'isi, ngo watanze umwana wawe w'ikinege, kugira ngo umwizera wese ntazapfe rubi, ngo ariko ngo ahabwe ubugingo. Haleluya, ubugingo budashira. Turagushima ku mpano Kristo watanze, kugira ngo ducungurwe, ngo kugira ngo twitwe abana bawe. Haleluya, haleluya, ngo batavyawe no gushaka k'umugabo n'umugore, ariko ngo bavyawe nawe Mana. Haleluya, warakoze Mana, warakoze Data. Turagushimiye Mana. Iyo twibutse ibyo wadukoreye Mana, bidutera kuririmba, bidutera gutazira, bidutera gusimba Mana, bidutera mwami kwiterera hejuru mwami. Warakoze Mana, kuko ubu twitwa abana bisumba byose. Haleluya Mana yacu, warakoze Mana yacu, warakoze Data. Ngo kandi iyo mpano mwami Mana yacu ngo ntacyo yivuguruza. Warakoze kandi icubahiro Mana. Ijambo ryawe riratubwira ngo habe n'urupfu, habe n'abamarayika, ntacyo dutandukanya n'urukundo rwawe Mana. Warakoze Mana yacu, warakoze Papa kubw'urwo rukundo wadukunze Mana. Amashimwe yose. Haleluya, haleluya, haleluya. Wa muririmbyi yaravuze ngo naho nzoba ndiko ndapfa ngo nzogushima. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana yacu, urakoze mwami Mana yacu. Wadukunze urukundo rutagira uko rwovuga, wadukunze niwe wabanje kudukunda Mana. Haleluya mwami Mana yacu, turagushima Mana. Urakoze Mana, wadukunze urukundo rw'akabura rugero Mana. Turagushima mwami Mana yacu. Haleluya, haleluya, warakoze Mana. Turagushima Mana, urukundo wadukunze mwami Mana. Ijambo ryawe turibwira neza ngo hamwe ngo twari tukiri babi Mana, ngo waradukunze Mana. Haleluya, warakoze Mana. Turagushima Mana, urwo rukundo mwami rwawe Mana. Wadukunze mwami Mana tukiri kure yawe Mana, tukiri babi mwami Mana yacu. Icubahiro n'inganji byose bikugaruke ko mwami. Haleluya, turaguhimbaje mwami w'abami. Akira amashimwe yose Mana. Haleluya, urakoze nyene icubahiro mwami. Himbazwa Mana yacu. Haleluya, kubw'urukundo rwawe mwami. Waratwiyujuje hamwe nawe Mana. Warakoze Papa. Turagushima ku bwa Kristo, igikorwa cy'umwuzuzo yadukoreye, atwuzuza hagati yacu n'Imana. Warakoze Mana yacu, Mana yacu. Turaguhaye ishimwe ryose. Uhimbazwe Mana yacu. Waraje uraturondera Mana mwami Mana yacu. Komeza kwingingira mu mitima yacu. Turagushimiye mwami Mana. Uhimbazwe Mana y'agakiza kacu. Turaguhaye icubahiro cyose Papa. Ntituzokwibagira Mana umunsi mwami watwakwizeye Mana. Uwo munsi ntituzokwibagira aho twagiranira isezerano nawe Mana. Rya sezerano ryakomejwe n'amaraso ya Kristo, rya sezerano ridacika. Warakoze Mana. Haleluya, warakoze Data. Umunsi w'intibagiranwa aho twemewe nawe Mana. Haleluya, aho
aho twagira n'isezerano ryawe mana, isezerano ridacika. Icubahiro n'inganji n'ivyawe mana, urakoze mana. Oh haleluya, turahimbaza uwo munsi mana, turagushima mwami ujya munsi waducunguye. N'ubu mwami ukomeza kudufata urugendo, uhimbazwe mana y'agakiza kacu. Turagushimiye mwami, haleluya, amashimwe yose akugarukeko. Haleluya, haleluya, icubahiro n'inganji n'ivyawe. Haleluya, urakoze mana, turagushimiye. Dukomeze muri umutima wo guhimbaza Imana. Turi mu bihe turiko turibuka ibyo Kristo yakoze. Reka ntuhusha akaryo, wibuka ibyo byose Kristo yagukoreye. Uwo yarambitswe urugori rw'amahwa, kugira ngo isi ngo ntizosubire kukwamira imikera ukundi. Uwo yarakubiswe kugira ngo ukire indwara, haleluya. Uwo yarambuwe kugira ngo wambikwe. Uwo yaratawe kugira ngo wembegwe. Oh haleluya, turagushima Kristo, igikorwa wakoze ku musaraba. Wakiriye ibyaha byacu, ngo si ibyawe byakwishe niko n'ibyacu byakwishe. Wikoreye ibyaha byacu mana, warakoze mana yacu, haleluya, warakoze. Waratawe kugira ngo twemegwe n'Imana, waramuwe kugira ngo twambike. Mana watwambitse ubwiza bwawe mana, warakoze n'icubahiro papa, haleluya. Warakoze mana yacu, ngo kubw'imishishago yawe ngo twakize indwara, haleluya. Mana turagushima mana, haleluya. Oh haleluya, igihano cyo tuguye ko mwami cyaguye kuri wewe. Igihano mana ngo kiduheshe amahoro. Mana yacu warakoze, warakoze n'icubahiro. Warakoze Kristo, warakoze, waratanzwe rimwe rizima. Mu izina rya Yesu turagushimiye, haleluya. Warakoze mana, warakoze papa. Bari bafise akabonga babonye gutabagwa nawe, kuko wababajwe mana kugira ngo tuba amahoro, haleluya. Mana turagushima mana, ibi nivyo wakoze mu buzima bwacu, nivyo bituma mwami mana yacu tuguhimbaza. Warakoze papa, akira amashimwe yose mana. Ubu turi amahoro mana, ubu tuguwe neza mana, mu izina rya Yesu Kristo papa. Ngo kandi ibyizigiro dufise muri wowe n'ivy'ukuri, n'ibyizigiro bitabesha mana. Si rimwe si kabiri twabonye neza yawe, twabonye udukiza umubabaro, twabonye mana utwugirira neza mana. Turagushima mana, n'ubu uracyakora mwami. Akira amashimwe yose mana. Abari bababaye ku mutima mana babonye amahoro, mu izina rya Yesu Kristo papa. Abari bijiriwe mana buzuye akaneza kawe mana. Akira amashimwe yose mana. Turaguhimbaje mana yacu kubyo wakoze mu buzima bwacu mana, haleluya. Mwamba bari mu Imana, ubu turabona mwami twagenda mana nk'impumyi mana. Turagushima mwami mana yacu. Akira amashimwe yose mana, haleluya. Icubahiro n'inganji byose bikugaruke ko mwami w'abami, haleluya. Warakoze mana yacu, haleluya. Shimwa data, shigwa hejuru, haleluya. Turaririmba indirimbo ngo Yesu ngo ndacibuka umunsi nakwemereye ko, haleluya. Aho twagira n'isezerano n'Imana, haleluya, haleluya. Uwo munsi wabaye umunsi udasanzwe, ubuzima bwacu bwarahindutse. Twariko tugenda mu nzira y'amahonero, ariko ubu turiko tuja mu nzira y'ubugingo, haleluya, haleluya. Warakoze mana, twariko tugenda dupfa, ariko mana ubu dufise ubugingo. Yesu turagushima mana, akira amashimwe Yesu. Warakoze, niwe wabikoze mwami. Turaguhimbaje mwami, warakoze. Sundachi ukumusi, haleluya, wizana kwe, haleluya, haleluya. Musticuzwa ari wewe, haleluya. Mana yanje nivyo nezererwa cyane. Nimbaze Yesu yanyogeje ibyaha, anyigisha
hejeje kunchungura none nduwawe mukiza ni wewe wampamagaye numvise ijwi ryawe ryiza himbaze himbaze Yesu yanyogeje ibyaha anyigisha anyigisha kumusenga bituma mpora nezerwa himbaze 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 uwo Yesu yanyogeje ibyaha kera nari nahabiye kera nari nahabiye kure munge zombi zisi maze ndakugarukako maze ndakugarukako niwe mukiza wanje ni wewe mukiza wanje nasezeranye Yesu nasezeranye Yesu uhora nkora ibyo ugomba uhora nkora ibyo ugomba ninashika ku mviro ninashika no ku mviro sinzoreka sinzoreka oh mimbaze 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 Yesu Yesu yanyo Yesu yejivya anyigisha anyigisha kumusenga bituma mpora nezerwa mimbaze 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 Yesu yanyogeje ibyaha anyigisha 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 kumusenga bituma mpora nezerwa mimbaze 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 Yesu Yesu yanyogeje ibyaha anyigisha anyigisha kumusenga bituma nezerwa mimbaze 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 Yesu yanyogeje ibyaha mimbaze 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 Yesu yanyogeje ibyaha isezerano twagiraniye n'Imana hari byinshi umuntu ashobora kwibuka ariko n'iri sezerano ndagomba muri uyu mwanya turiko turasenga isezerano ry'intahava isezerano ryakomejwe n'amaraso ya Kristo dushima Imana kuko niyo yagize isezerano natwe uwayitwa ngo ni umukwe natwe tukayibera umugeni nicyo gituma ngo dukomeza kwitunganya kugira ngo tuzotahe bwa bukwe haleluya dukomeza kwitunganya kuko ari hagufi yo kuza gutora ishengero ryiwe oh niwe mugeni wiwe haleluya ari hafi cyane reka nawe wari wagiye iryo sezerano n'umwanya mwiza wo gusubira kandi kwinjira mu isezerano n'umukunzi mwiza ahora duteze ibiganza haleluya Mana yacu Mana ugororotse Mana turagushimiye mwami Mana yacu haleluya turagushima kubw'isezerano ryawe Mana ijambo ryawe riratubwira ngo wahora uri umwizigirwa ngo nawe twe tutaba bizigirwa ariko ntibitubereye ko duhora tutarabizigirwa niyo mpamvu tuje mwami gusubizwa kandi mu isezerano oh Mana y'ubushobozi Mana tubwire
n'icyubahiro mwami Imana ngo bakwiteze bahora bamesura imvune zabo kuko biteze umukwe wabo Mana mu izina rya Yesu Kristo data oh Mana y'ubushobozi mwami Imana yacu urakoze kutwibutsa iby'isezerano mu izina rya Yesu Kristo data turabona ubwoko bwa Isirayeli igihe cyose bibagira isezerano bagiranye nawe Mana basubira inyuma oh Mana y'ubushobozi mwami turaje imbere yawe Mana mudushoboze Mana aho twasubiye inyuma Mana twongere dusubizwe kandi mu isezerano mu izina rya Yesu Kristo data oh nyine icyubahiro Mana oh dukomeze mwami Imana yacu dushishikare muri no rugendo mwami Imana yacu haleluya haleluya urakoze mwami Imana yacu merci Seigneur papa turagushima mwami Imana ko ni wowe Mana udufashe ukuboko mwami Imana urakoze nyine icyubahiro Mana turagushima mwami ko ukomeza kudutunganya mwami merci Seigneur papa ijambo ryawe Mana riratubwira Mana wisengera ryawe ngurarigaburira Mana nguraryuhagira kugira ngo tugishire itagira agasemba n'amarabaga Mana merci Seigneur papa ni wowe ukomeza kutugaburira ni wowe ukomeza kutwuhagira mu izina rya Yesu Kristo data kugira ngo wa musi uzodusanga Mana tutagira agasemba n'amarabaga Mana urakoze mwami Imana yacu ijambo ryawe rikomeza kutwuhagira mwami mu izina rya Yesu Kristo data mwami ni wowe utwigisha gusenga Mana Mana yacu duhe gukunda ijambo ryawe kuko mu izina rya Yesu niryo Mana uhagararako mu izina rya Yesu papa iryo jambo ryuzuye muri twe Mana riduha kunesha riduha kumenya uriwe Mana mu izina rya Yesu Kristo data turisaba inyota y'ijambo turisaba inyota y'ijambo Mana mu izina rya Yesu Kristo papa oh wa mukate w'ubuzima mu izina rya Yesu Kristo data udushoboze Mana gushishikara mwami dufungura ku ijambo ryawe Mana iryarema ijuru n'isi n'ibirimo byose Mana ijambo ritubohora ijambo ritubohora mu izina rya Yesu Kristo data turagushima aya karabasikatayabo oh merci Seigneur papa oh mwami ndagushima Mana urakoze Mana kuba ariko barasubira kwambara urakoze Mana kuba ariko barasubira kwinjira mu isezerano urakoze n'icyubahiro papa abari basubiye inyuma Mana bagarutse kuri wowe Mana uri umwizigirwa mwami wacu papa igihe cyose tugaruka kuri wowe Mana uratwakira mu izina rya Yesu Kristo data urakoze Mana urakoze amasakata ya mocha na mokate ori amashikata ya kori amasaka lidere mokata ya kori amashata ya ko urakoze Mana turagushima Mana urakoze Mana yacu abari bavuye mu isezerano bongeye kuryinjiramo mu izina rya Yesu Kristo papa abari bakwegeye kure Mana bongeye kwegera hagufi mu izina rya Yesu Kristo data oh Mana yacu wongeye inyota y'ijambo wongeye inyota mwami Mana yacu rwa rukundo rwawe Mana rwongeye kugwira mu izina rya Yesu Kristo Mana haleluya haleluya turagushima oh Mana yacu Kristo turagushima Mana yacu oh Mana yacu uragarutse papa nawe uhindira hasi yakwegereye Mana haleluya mukunzi mwiza Mana yacu urakoze papa urakoze mwami Mana yacu abongeye kwinjira urakoze papa urakoze mwami Mana yacu abongeye mwami Mana kukwegera urakoze papa shima Mana yacu Mana urakoze kuba ariko barabyuka Mana urakoze Mana kuba ariko bahagurutsa urakoze mama bari bagereye kure Mana wongeye kwegeza hafi yawe Mana amashimwe na yawe Mana haleluya unachongerwa nawe Mana urakoze mwami Mana yacu haleluya urakoze papa kuri wowe utwegeza hafi yawe Mana merci Seigneur papa merci mon Dieu haleluya urakoze mwami Mana yacu papa haleluya twaracyari ibyizigiro ku giti cyatemwe urakoze mwami Mana yacu ntiyagisubiye kumva ibitonyanga by'amazi kirongera gushurika mwami urakoze papa urakoze mwami Mana yacu merci Seigneur papa urakoze mwami Mana yacu papa urakoze kubwiza bwawe uriko uratembeje mwami urakoze kubw'amazi yawe Mana ariko aratwongera Mana
mwiza mana, uri rukundo mwami mana yacu. Urakoze data ngene icubahiro, turagushima mwami mana yacu, turaguhimbaje mwami mana yacu kubw'akanovera mwamusubiye gusubiza mu isezerano mu izina rya Yesu Kristo mana. Urakoze data, turaguhimbaje mwami w'abami. Haleluya, urakoze papa. Haleluya, turagushima mwami mana yacu, uri Imana nziza, uri Imana ikomeye mwami mana. Haleluya, urakoze ngene icubahiro, ishimwe ryose ni iryawe mana. Haleluya, haleluya mwami mana yacu, turagushimiye uri rutare rutanyiganyiga mwami, turaguhimbaje mwami mana. Haleluya, ngo ahandi hose n'umusenyi, oh mwami mana yacu, tugomba kubakira kuri wewe mu izina rya Yesu Kristo papa. Haleluya, inyubako yose mana muri wewe birakomera mu izina rya Yesu Kristo mana. Haleluya, kaze mwami. Haleluya, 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 ego mana. Haleluya, ego mana, icubahiro ni icawe mana. Shingwe kuru gorutare nayahandi n'umusenyi, nayahandi n'umusenyi. Shingwe kuru gorutare nayahandi n'umusenyi, nayahandi n'umusenyi. Jewe shingwe kuru gorutare nayahandi n'umusenyi, nayahandi n'umusenyi. Shingwe kuru gorutare nayahandi n'umusenyi, nayahandi n'umusenyi. Shingwe kuru gorutare nayahandi n'umusenyi, nayahandi n'umusenyi. Shingwe kuru gorutare nayahandi n'umusenyi, nayahandi hose n'umusenyi. Turakomeza kwizera uwo Kristo, niwe rutare rutanyiganyiga, urunigo twubaka ku buzima bwacu bugakomera. Haleluya, niyo ibihuhusi bije, turi muri we, twubatswe muri we, ntitunyiganyizwa. Turagomba gushima Imana, niwe rutare rutanyiganyizwa. Haleluya, Mana yacu turagushima Mana. Ibihuhusi ngo ntibizobura kuza, isegenya ntirizobura kuza, ngo ariko harahiri wumva ijambo ryawe akarishira mu ngiro, uwo niwe atazonyiganyizwa. Oh Mana y'ubushobozi papa, turagomba kukwisunga Mana, turagomba kumva ijambo ryawe kandi ukarishira mu ngiro. Iryo niryo ryubakira Mana ubuzima bwacu, rikatubera urufatiro mwami, mu izina rya Yesu Kristo papa. Turi hano ku birenge byawe Mana ngo twumve icyo uvugana natwe, n'ubu ukomeje kuganira natwe, wakomeje kutwibutsa urukundo wadukunze, wakomeje kutwibutsa Mana isezerano wagiranye natwe. N'ubu turacyari imbere yawe Mana, turi ku birenge byawe Mana, gukomeze kutuganiriza mwami. Haleluya, ryajwi ryawe ryiza, ryajwi ryawe ryongorera, turagushima Mana. Iryo jwi niryo duhora twumva Mana yacu, iyo turi mu mayira abiri rikatuyobora, rikatubwira ngo duce iburyo cyangwa duce ibumoso. Urakoze mwungere mwiza Mana, turagushima Mana uhoraho Mana, turagushima mwami. Ijambo ryawe iyo tugize Mana rikora ibidasanzwe muri twebwe Mana. Haleluya,
haleluya. Urakoze mwami Imana yacu, haleluya, kuko uri uwo kwizigirwa mu ijambo ryose uvuga Mana, haleluya. Uragororotse Mana, uratunganye mwami, ndagushima mwami uhoraho Mana yacu. Aho mwami uriko wumva gusenga kwacu mwami, turagushima Mana yacu, haleluya. Urakoze Mana yacu, oh himbazwa Mana, ugororotse, uratunganye mwami, ntawe usa nawe Mana, akira amashimwe yose Mana yacu. Urakoze papa, birakubereye ko tugushima Mana, mbaraga gushima kurabereye abatunganye mwami, wadukoreye byinshi mwami Mana, nibyo bimaze tuzanye imbere yawe Mana. Mana uhejeje kuducungura mwami, uhejeje kuduhindura amazina Mana yacu, ugendana natwe Mana, ugenda udukiza mwami, mbere ngo uradukiza n'ingwara ngo twaduriye muri Egiputa Mana. Urakoze mwami Yesu Kristo papa, Mana ngo niwe ugarura n'imyaka yariwe n'inzige Mana. Urakoze Mana uri Imana, haleluya, uri Imana ihastoha, uri Imana ihindura ibihe. Turagushima mwami wacu, uragororotse Mana, shimwe ni ryawe Mana yacu, haleluya. Ni wowe ugenda utugaburira mwami, nta kintu na kimwe tugomba kwibagira, kuko nta na kimwe dufite atari icyo twahawe, nta naho twageze atari aho wadushikanye mwami. Mu izina rya Yesu Kristo data, n'ikiganza cyawe, n'ikiganza cyawe Mana uhora udufumbaturira. Mu izina rya Yesu Kristo papa, Mana ni wowe utugaburira, Mana ni wowe utwambika mwami, ni wowe uduhoza iyo turize mwami, ni wowe utwirura iyo tubabaye mwami, ni wowe udukiza ingwara iyo tugwaye Mana. Turagushima Mana, urakoze papa, iyo twazazaniwe utubera umuco. Turagushima mwami Mana, iyo twatembye uratuvyura Mana. Turagushima mwami wacu, haleluya, iyo twaburaniwe Mana utubera Jehova Shire, haleluya, Imana yirongera Mana. Iyo duhuye n'intambara Mana utugwanira intambara, erega Mana uri Jehova Sabaoth, haleluya mwami wacu, uri umugabisha w'intambara zacu mwami. Turagushima Mana yacu, haleluya, Mana kutadutererana Mana, kutugwanira intambara. Urakoze mwami Mana yacu, urakoze nyani cyubahiro mwami, ni wowe ugenda utugirira neza. Ngo amaruswa y'umugororotsi ni menshi ngo ari kuyamukiza yose Mana. Turagushima mu izina rya Yesu Kristo papa, umumarayika w'uhoraho Mana ngo asagaje Mana iruhande y'amahema y'abakwizera y'abagororotsi. Urakoze Mana kugira ngo aducungure, urakoze Mana yacu, ngo uri imbere uri inyuma Mana, ikiganza cyawe kituriko Mana. Turaguhaye icubahiro cyose mwami, urakoze papa, urakoze mwami Mana yacu, ikiganza cyawe kiri kuri twe Mana, akira amashimwe yose Mana, haleluya, haleluya. Mana ngo ntacyo wadutereranye Mana, ntacyo wadutereranye mwami, si rimwe si kabiri Mana, twabonye ineza yawe Mana, twabonye urukundo rwawe Mana, na n'ubu turacyakubona mwami, utugirira neza papa, haleluya. Iyo tutabona inzira mwami ugakizira mwami, mu izina rya Yesu Kristo papa, uri cyari wawe ndi Mana ntiwahindutse mwami, wowe wakizira mu kiyaga gitukura mwami, n'ubu ukomeza gukizira ahitari Mana, wowe uburuye amazi mu gitandara mwami, n'ubu ukomeza kutwumiza Mana, ugakora ibirenze ubwenge bwacu Mana. Urakoze kandi icubahiro Mana, kuko wowe Mana ukora ibirenze ibyo twasabye, ukora ibirenze ibyo twiyumvira Mana. Merci Seigneur papa, turaguhaye icubahiro cyose Mana, haleluya, haleluya. Muri wowe nta guhindagurika kubamwa Mana, uko wari uri kera n'umunsi ni kuri mwami, amashimwe yose Mana nta yawe Mana, haleluya, haleluya, haleluya. Akira amashimwe yacu, akanwa kacu karavuga iby'ubukuru bwawe Mana. Uragororotse mwami Mana yacu, iyo uvuze mwami Mana nta uvuguruza, haleluya. Iyo wugaye nta wugurura, kandi niyo wuguruye nta wugara, haleluya. Merci Seigneur papa, akira amashimwe yose Mana. Urakoze mwami w'abami, turaguhimbaje Mana ugororotse, haleluya, haleluya, haleluya. Ngo yakoze ibihambaye sifise uko nomuvuga, haleluya. Uribuka ibyo yakoze mu buzima bwawe udafise nuko bivuga, haleluya. Rimwe bitugora amajambo uko tuyavuga, umuririmbyi niwe yavuze ngo hamwe ngo amajambo amana makene, by'ukuri data aratubana makene, haleluya, kuko udukorera byinshi Mana, haleluya. Turaguhimbaje Mana, cyubahiro ni cyawe Mana, haleluya.
wesa nkunda urantangaza rwose ubuntu yangiriye nibwo bimenyesha nsama horashitse n'umunezero mwinshi njuwaye sundabizi nawe nyene nuwanje uburyo nesakunda urantangaza rwose ubuntu yangiriye nibwo bimenyesha dosama horashitse n'umunezero mwinshi duwa Yesu ego ndabizi nawe nyene nuwanje duwa Yesu ego ndabizi nawe nyene nuwanje duwa Yesu ego ndabizi nawe nyene ego nuwanje duwa Yesu ego ndabizi nawe nyene ego nuwanje duwa Yesu ego ndabyeza nawe nyene ego nuwanje duwa Yesu ego ndabyeza nawe nyene ego nuwanje duwa Yesu ego ndabizi nawe nyene ego nuwanje duwa Yesu ego ndabizi nawe nyene ego nuwanje kerivya ntera ubwoba noneho ibinkoma niseguye ukuboko zankikiye ntahandi mboni mbore niwe muzeyakunda Yesu nawe nyene nuwanje nokugeza kurufu naco dutandukanya kubw'urukundo rwiwe amahoro nahisi yo kurwaho n'izuba n'inyenyeri duwa Yesu nawe nyene nuwanje nahisi yo kurwaho izuba
turakomeza gushima Imana bene data. Ibituma dushima Imana si bifatika gusa, ariko nuko hari ico yakoze mu buzima bwacu. Habakuki niwe yavuze ngo nzonezererwa Uhoraho naho umusukoni utoba uriko urashurika. Ijambo ry'Imana riratubwira ngaha muri Habakuki igice ca 3 umurongo wa 17 ngo naho umusukoni utoshurika canke n'imizabibu ngo igire ico yama, n'icimburo c'imyelayo kikabura, n'imirima niyere irya namba, n'umukuku ugahenebera mu ruhongore, ntihabe hakigira n'inka mu rugo. Naho nyene jewe nzonezererwa Uhoraho, mpimbagwe n'Imana y'agakiza kanje. Uhoraho umwami wanje niwe nkomezi zanje, niwe ahindura ibirenge vyanje nk'ivy'impongokazi, kandi azompa gutambagira ku dutwe tw'imisozi yanje. Haleluya. Turagomba gushima Imana. Kenshi turashima iyo twahawe, turashima iyo twaronse ibintu, ariko turagomba kubwira Imana ngo Mana turagukunda uko biri kose. Habakuki aravuga ngo naho imisukoni itokwera, ngo naho mu rugo hatoboneka y'inka. Mana kuko ibyo si byo Mana yacu bidutuma tugukunda. Turagukunda kucyura Imana, turagukunda ko waduhinduye abana bawe Mana. Turagushima Mwami ngo naho izuba, ngo naho hoba imvura, ngo naho vyobura, ariko turagomba kubwira ngo dushishikara kugukunda Mwami. Haleluya. Mana kuko ibyacu bidafatanye n'ivyo uduha Mwami. Oh haleluya. Warakoze Mana yacu, warakoze Mana kuduhindura. Hari igihe ca kera Mana kumbure twazanwa n'imikate, tukazanwa n'ibitangaza, ariko Mana ukomeza kuduhindura aho dushobora kuvugana ba Petero. Oh haleluya, haleluya. Ngo twokuva ko twoja he, ko ari wowe ufise amajambo y'ubuzima. Imbaraga zawe Mana zisange buri wese Mana. Uyu mwanya turiko turasenga Mana yacu, waracitse intege Mana, b'imikangara yo kwicako. Oh Mana yacu Mana, oh Mana bakiri bato bondeze mu kigwa, ariko bakwizeye Mana biyubura mu nkomezi Mana. Urakoze Mana yacu, urakoze kuri kuraduha imbaraga, urakoze kuri kuradushoboza Mana, mu izina rya Yesu Kristo Mana. Urakoze kandi icubahiro Mwami Mana. Mana ko ni utwambika imbaraga mu izina rya Yesu Kristo Data. Niwabwiye nariye ngo nahaguruke twafungure kuko urugendo ruracari rurerure Mana. Turasenze Mana ugaburire abaguye isari mu nzira, mu izina rya Yesu bongere bahaguruke Mana, bavyuke Mana. Urakoze Mwami Mana yacu, turagushima Mana yacu. Urakoze Mwami Mana yacu Papa, kuko tutabeshejweho n'ivyo dufise, ariko tubeshejweho nawe Mana. Mana turaba kugushingira inaye Mwami Mana yacu, turagushingira inaye Mwami Mana yacu. Abo bavuga ngo ingwara ntizokira, ariko Mwami twarakuba duzikiza mu izina rya Yesu Kristo Data. Abo harurira iminsi umuntu yo kubaho, ariko Mwami ukamwongera mu izina rya Yesu Kristo Papa, kuko iyo uvuze ngo baho umuntu wawe arabaho mu izina rya Yesu Kristo Mana. Urakoze Mana, niwe bugingo bwacu Mana. Turagushima Mwami Mana yacu. Haleluya. Urakoze ngene icubahiro Mwami Mana. Haleluya, haleluya. Turagushingira intahe Mwami, uri umwizigirwa Mwami Mana. Tubeshejweho nawe, tubeshejweho n'ubuntu bwawe Mana. Urakoze ngene icubahiro. Imisi yacu yo kubaho warayiharuye Mwami, yanditswe mu gitabo cawe ngo n'umwe utarabaho Mana wari uwuzi Mana. Urakoze ngene icubahiro. Nico gituma Mana tutagira ubwoba, kuko uri kumwe natwe Mana, kuko udukikuje impande zose Mana. Ngo nk'uko Yerusalemu ikikujwe imisozi, ngo niko nawe ukikuje abawe, guhereye none kugeza ibihe bidashira Mana. Urakoze Mwami Mana yacu, turaguhimbaje Mwami. Akira amashimwe yose Mana. Uri inkomezi zacu Mana, uri imbaraga dukeneye Mwami. Haleluya. Urakoze Mana kuvyiri kurakora Mwami Yesu Kristo Mana.
urakoze kandi icubahiro mwami kumara uri kuratanga mwami, urakoze kandi icubahiro mwami w'abami. Haleluya kubyo uri kurakora mwami, haleluya mwami ngo baragutakira mana ingwara zigakira, urakoze kandi icubahiro mwami, haleluya. Amashimwe yose mana kugaruke ko mwami w'abami, urakoze mana yacu, icubahiro n'inganji byose bikugaruke ko mwami w'abami, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze twizeye, amen, haleluya. Icubahiro n'inganji byose mana bikugaruke ko mwami w'abami, haleluya, haleluya, haleluya. Ngo sinzogira ico ntinya, ngo Yesu jana aho ugomba. Dukomeze kwisengera ngo Imana ngo dushoboze kugendera mu nzira zayo zo kugororoka. Haleluya, haleluya. Twongere kandi kubwira Imana ko tugomba kuyisunga, ngo ndakugomba mukiza naho mbasha kuja nagufise. Haleluya. Abakanya keza ko kwiyegurira Imana, ubwire ati Imana ndagukeneye, n'ubu ndakwifuza, sigomba kwijana. Mose yaravuze ngo ntitwoshobora kugenda tutari kumwe nawe, jana natwe. Nawe bwira Imana ati jana nanje, ijane nawe. Haleluya. Sinzogira ico ntinya, Yesu nja naho ugomba, ntaho nzogenda nkimira gukurikira uja. Sinzogira ico ntinya, oh Yesu nja naho ugomba, ntaho nzogenda nkimira gukurikira uja. Sinzogira ico ntinya, Yesu nja naho ugomba, ntaho nzogenda nkimira gukurikira uja. Ndakugomba mukiza we, ntaho mbasha kwijana, nifuza kumbora hafi ukajura ngomeza. Ndakugomba mukiza we, ndiyoroheje cane, ni wewe kusunemesha, nta wundi mbizigako. Sinzogira ico ntinya, Yesu njana, Yesu njana aho ugomba, ntaho nzogenda nkimira gukurikira. Oh, sinzogira ico ntinya, Yesu njana, fata ukuboko, ntaho nzogenda nkimira gukurikira. Oh, ndakugomba, ndakugomba mukiza we, aho ndi muri oh mwisegenya, mwisegenya no kuzu, mu byago no mu gihe. Ndakugomba, ndakugomba
sinzogira ico ntinya. Yesu nja naho ugomba, naho nzogenda ngimira gukurikira uja. Naho nzogenda ngimira gukurikira uja. turashishikara gusenga Imana, turiko turasozera. Igihe gishize urakizi, ariko ikiri imbere ntukizi, ariko dushima Imana ko ari Imana itubereye maso. Iyo niyo tugomba kwisunga, wijane natwe. Ntaho twobasha gushika atari ihadushikanye, idufata ukuboko. Imbere yawe hariho byinshi ushobora kuba warateguye. Umwana w'umuntu aragira imigambi, ariko uhoraho ngo niwayishitsa. Reka tuyisunge. Haleluya. Turagiye gusenga Imana, tuvuge ngo Mana, ndagomba gufata ukuboko. Niwe udushikana mu nzira zo kugororoka, niwe ashobora kudushikana mu bigororotse, mu bitunganye. Haleluya. Uwo niwe ngo adasinzira, ukuzigama ngo ntawunyiza adasinzira, ngo niwe atuma n'ibirenge byawe bidatirigana. Reka tumwisunge n'akanya keza, usenge wereke Imana urugendo rwawe, gukoreza urugendo rwawe uhoraho, ngo niho ibyawe bizogenda neza. Mana yacu, Mana ugororotse, turagushimiye ku byabaye Mana, turagushimiye no ku biri imbere Mwami. Warakoze Mwami, twagushima ibyo wadukoreye. Imbere ntituhazi, ariko wowe urahazi Mwami. Mana yacu, Mana yacu, duciye bugufi imbere yawe, turakeneye inkomezi. Ntaho twobasha gushika atari wowe utujanye Mwami. Kristo Yesu, hari ibikorwa byiza wateguye kuva kera isi itararemwa, kugira ngo tubigenderemo Mana. Udufate ukuboko Mwami. Mana yacu, udushoboze kugendera mu nzira zo kugororoka Mwami. Utwigize kure Mwami, bitujana kure yawe, mu izina rya Yesu Kristo. Papa, ukomeze kutwengeza hafi yawe Mana. Reka Mana ukomeze kugura amaso yacu Mwami, mu izina rya Yesu Kristo Data, kugira ngo tumenye ibihwana n'ibidahwana, kugira ngo dukure iby'imurakimazi mu by'ikimazi, mu izina rya Yesu Kristo. Mana urakoze Mana, reka utuyobore. Urakoze Mana ko waduhaye mpwemu yera. Uwo ni wagenda tuyobora mu rugendo rwacu, uwo ni wagenda tumenyesha ibikwiriye Mwami, mu izina rya Yesu. Turongeye kwisabira kuzura ubushobozi bwa mpwemu yera, mu izina rya Yesu Kristo Data. Intumwa zawe Mana zaruzura ubushobozi, zikagushingira intahe Mana. Haleluya. Mana yacu, turakwinginze Papa, udushoboze gushishikara kugushingira intahe, mu izina rya Yesu Kristo Mana, kuko waraturungitse Mwami. Ubuzima bwacu bwo kugushingira intahe Mwami, kubaho kwacu Mana kuguhesha icubahiro Mana. Turakuragije imirimo yacu, turakuragije ubugingo bwacu, turakuragije imiryango yacu, mu izina rya Yesu Kristo. Papa, wowe utubereye maso Mwami. Mana yacu, oh Mana ugororose Mwami. Mana yacu, haleluya. Urakoze Mwami, fata ukuboko buri wese Mana, mu izina rya Yesu Kristo Mana. Haleluya, haleluya. Reka udushoboze kugendera Mana mu nzira zawe zigororotse Mana. Uturangira amarango yawe Mana, uturangira inzira, mu izina rya Yesu Kristo. Papa, urakoze Mana yacu. Ijambo ryawe riratubwira ngo uzotugire inama, uzotwereka inzira. N'ubu Mwami turisabiye Mana ngo utugire inama. Imbere yacu Mana hariho bimwe tudafitiye inyishu, ariko Mwami wowe ubifitiye inyishu, mu izina rya Yesu Kristo. Papa, hari ibyo tutabona uko turi bubigeze, tubizanye imbere yawe Mana. Hari imbere yacu biboneka umenga hari umuzitanya, dusabye umuco wawe Mana utumurikire, mu izina rya Yesu Kristo Data. Mana, hari aho tubona tudafise imbaraga Mana, utwambike imbaraga dushobore kubandanya urugendo Mwami. Urakoze Mwami. Mana yacu, haleluya. Naco tuzogira dutinya uri kumwe natwe Mana, mu izina rya Yesu Kristo. Papa, urakoze Mwami. Mana yacu, kuko wavuze ngo no mu mazi menshi ntazoturengera Mana, ngo niyo twaca no mu muriro Mana ngo ntituzosha.
kuko uri kumwe natwe mwami Mana yacu. Urakoze Mana, warasezeranye haleluya kuzobana natwe Mana, ngo nawe uzoduta Mana, ngo uduhoza kwinyonga zawe, wadushushanije mu kiganza cawe Mana. Haleluya mwami Mana yacu, urakoze mwami Mana, niwe tugomba kwisunga mwami. Udushoboze papa, iyindi sezo twinjiyemo, ikindi gihe twinjiyemo, ibikorwa mwami biri imbere yacu tubizanye imbere yawe Mana yacu. Udushoboze n'abacu mwami, mu izina rya Yesu Kristo data. Haleluya, urakoze mwami Mana yacu. Uko twatanguye gusenga Mana, turagomba nabo mu nzu yacu mwami, mu izina rya Yesu Kristo papa. Mana tugushingira intahe, atanumwe asigaye inyuma mwami, mu izina rya Yesu Kristo papa. Ubugingo bwacu n'ibyacu byose Mana tuvyeguriye wewe Mana, turakwiyeguriye mwami Mana yacu, abahungu n'abakobwa, abapapa n'abamama, imiryango yacu Mana tuyizanye imbere yawe Mana. Reka utuyobore Mana. Urakoze mwami Mana yacu, we wahisemo mwami Mana ko tukwita Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Turagomba mwami urunganwe ku rundi Mana, abatwamuka ko nabo twambutse ko Mana. Mana tugushingira intahe mwami, do generation a generation Père. Haleluya, ukomeze kugaragara mwami. Urakoze ngeni icubahiro, turagushima Mana kuri kugikorwa. Urakoze mwami Mana yacu, turakwiteze kubiri imbere mu izina rya Yesu Kristo papa. Uri Imana ihindura ibihe Mana, kurira korarira umuntu bugaca akavuza impundu. Urakoze mwami ko uri kurahindurira ibihe Mana, mu izina rya Yesu uri kurinjiza mu bihe bishasha mwami, mu izina rya Yesu Kristo papa. Ikiganza cawe Mana kibe kuri buri wese Mana. Urakoze mwami Mana, turagushima mwami Mana yacu. Haleluya, urakoze mwami w'abami. Haleluya, haleluya, haleluya. Gendane natwe mwami, turakwihaye Mana. Haleluya, haleluya, urakoze mwami. Haleluya, shima Mana, shigwa hejuru mwami w'abami. Haleluya, haleluya, urakoze Mana yacu ku vyabaye vyose. Urakoze ku vyo umaze gukora mwami. Urakoze mwami n'ivyo ugiye gukora mwami, kandi turagushima no ku vyo utazokora mwami, kuko mwami Mana yacu hari ibyo utaduha kuko ubona ko bidakwiriye mwami. Haleluya, urakoze mwami. Urakoze ngeni icubahiro Mana. Ingabire yawe Mana yamara nziza kandi iratunganye mwami, ukora ku mwanya wo mwami. Autant fixé Seigneur papa, urigaragaza mwami. Autant convenable tubona ikiganza cawe Mana. Urakoze mwami, turagushimiye kugira neza kwawe mwami, kuko atawusa nawe mwami. Urakoze ngeni icubahiro. Haleluya, merci Seigneur papa. Nuhimbazwe Mana, nushigwe hejuru. We wabanye natwe mwami, Mana yacu iri kusozerana natwe mwami. Turagushimiye Mana kugira neza kwawe mwami, ubuntu bwawe Mana, amahoro yawe Mana, ubumwe na mwemu yera bikomeze kubana natwe mwami. Turaguhaye icubahiro cyose mwami. Urakoze mwami. Haleluya, icubahiro n'inganji n'ivyawe Mana. Urakoze mwami. Haleluya, haleluya, amashimwe yose n'ayawe Mana. Urakoze mwami, turakwizeye mwami, turakwizeye papa. Ibyo ugiye gukora Mana, icubahiro n'inganji byose bikugaruke ko. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze twizeye, amen. Haleluya, Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Dukomeze kwizera Imana n'umwizigirwa, ishigikiza byose ijambo ryayo. Turizeye ko hari ibyo igiye gukora, hari ibyo yakoze. Imana ihabwe icubahiro, Imana ibahezagire ibihe byiza, amen.